Tulai tah a i gamsung uva hot topic nga chi khat chu ipi ham i ti a le, TH Muivah in apenna kho Somtar, hiche khomun hi ahung vil ding. Hiche Manipur a dia Kukite chenna veng sung le khosung, lhang sung ho ahin chotlut ding chungchang a hi lim ding ham, lim lou ding ham, mi tampi in kinelna aumin, bautamna aumin. Lim pou hite, welcome pou hite, eiho dinga aphatchom boldoh ding ahipoi. Ama hi imu muna tha nalai ding ahi ti loi aumin. Thu kijah dan in konkhat in limna thu jong aseiyin, ama limna dingin jat chom chom tohgon jong aneiyin, hiche lamkai ahilou lam chom chom a hitobang thilgon nei ho chu mipi phabep pi in jong amaho lunggel le ngaito chu apom pouvin, alang alanga hitian kinelna aum jingin ahi. Chule anina a ache chu ipi ham, nungah gampam a um ho chih thei ding dan a aha kiseiyin, chuteng tahle thina manna te ito nau jong ihe tauvin tu chunga jong, chuteng tahle lam chom chom a ihinkho nom man dan ho, video lim ho ahung viral ho, hiche hon nasatah in igamsung tulai tah a hot lingin, hot topic in aleng loi in ahi. Hiche chungchang point ni teni ahi tuni khon ina sei diu hintin. Akhatna a TH Muivah chungchang a isei nom u chu, NSCN IM Kuki ho chunga ana soset dan chu itih chan kum chi jongle mil thei ding ahipoi. Ama hung ding toh kisai a hi, hiche kah lah hi lim ding ham, lim lou ding ham ti ikihoulim nauva hi, achesa phatna Muivah lamkaina Kukite chunga na natoh dan ho athahbeh a hi igeldoh diu ahi. Vetsahna, Zopi kithana, thisan kithana, ahilouva le Thingsan khopi, Taloulong, Gelnel, Moltuh, chuteng tahle adang dang ho, naopui ho kibolna, Langmai chinga chapang ho chung langa kileh touva, ahung khih suh langa chemhem ahilouva tingcha ho a kisunlih ana kidopi jia, alol kitan, kirep, akivuina ding ama kilaisah, vetsahna Pa Pakang, Pa Lalkhohen chule adang dang ho kitha dan chu isuhmil u hitam? Kuki ho kitha gimnei dan chu vannoiya asangpen loi ahitan, suhmil theilou thil khat ahi. Hitobanga eina bol pau, akho a ahung ding, limna thu kisei thei, ahilouva lim ding kiti chu, eina tha, ahilouva le eina thana ho chu, kalai ana pon, kadip jong adam pon, kho jong kasapoi tina ahi, tia hin mipi langa kon, chuteng tahle article sunthem tahtah hon ahin jih nauva chun akimu thei in. Hichea chu nachoncham, nakaso chun nampi lungsung asuhnat ahi ti chu hena sasa nasei ahi jeh in, nampi melma nahi ding ahi. Ti chu Muivah limna ding thu sei, limna dinga panmun, ahilouva gong tohmun, gong ho kiseina ahi. Igeldoh diu chu, TH Muivah in 1993, chia ko, 1993 a kona 1994 laiya Kuki chate tha chimit ding eina gong uvin, mihem nunao chapang themmona neilou, mihem 1000, ahilouva le sang val eina that uvin, UNO a jong Kukite thilong photo ho jong Kukiten keiho Naga mi hijat hi eithat uve, ana tin, Kukite thilong photo ho chu UNO a show ana bol in ahi. Hichana chu jou le nal a kichem nam lamkai ahi ti hi igeldoh u ngai ahi. Hichana chu kichem nam lamkai ahi ti hi geldoh u hitin, mi 1000 val ithana ban uva, kho le veng tamtah eina hallhah peh uvin, gam ijat ham khat jong eina suhchimit peh uvin, eina dalha lou uvin ahi. Hichan geiya Kukite hinkho ana sumanga, thisan ana sopa chu apenna kho vil dinga ahung kigot vangin, Kuki nam sunga adeh a ja umtah nam sepai ho, ahilouva le nam sepai organization adang dang ho khat le ni in TS Muivah lemna thu ahin sei, ahin bol uva, ahilouva le ahin bol u hi lhaset umtah le pohnat umtah ahi tin asei uvin ahi. Mipi ahilouva le article sunthem jat chom chom ho kona imudoh dan chu ahi. Nam sunga nam sepai inei hovin ipi lunggel nei uva, ipi chu asohto uva lemna abol u ham, ipi asung lama thuguh um ham ti chu eihon isei thei pouve. Hijongle tulai situation a, tulai phat tah a lhung le thu kija ho chu eihon iga sei them u ahin, iga sei uva, eiho ikhetsah tabang u. Achin achai asung lang thuguh ho jong alhingkei in ihepouvin, news headline a imu ho bou chu iga sei thei u ahi. Hiche TS Muivah lemna thusei ho hi mi phabep pi aumin, hiche ho chu seipou hitin, ahile amaho chungchanga mi tampin phunna anei chu ipi ham tile, lemna thusei ho hi Kuki nampi demna le taitomnau, ahilou taitomna apanlah ahi ti kichen tah hetdoh thei ahi. Hitabang Kuki nampi melmate toh kihou thei a, melmate maipha hola thusei lasah ho bol hi melmaten lungset ngailutna jong nei chom deh pouvinte tin aseiyin, ahilouva le ilung uva jong athahbeh a, igel uva jongle kilang ahi. Kihethei. Kukite mi sang val thisan soh a, thimona neilou nunao chapang thetna, in le lou eisuhmangpeh pau chunga lemna kipana thupha bol angai naisai pon. Hitabang kilomlou tah lemna le kipa thusei hi eima organization lhahsam dan le nampi lhahsam dan aphondoh ahibouvin ahi. Kuki nampi sunga koi organization hihen, koi CSO hijongle, hitabanga melmate chungthu ho poa lemna PR bol ho hi Kuki nampi a dinga vangset umtah ahi. Hitabang lunggelna toh inei thei jeh uva jat dangte muset le noisena chang jing ihiuve ti igeldoh ngai ahi. Meitei, ahilouva le Meitei nepun hon anop le TS Muivah chu lem uvin tin, anop le silchal jong thapeh tauvin ti. Amaho chu sopi kahiuve atiu ahin, Kuki nampi le TS Muivah kitimatna imacha umpon ahi. Nasopi, nathisan chankhompi khat melsetah a hinthatna, moltuh gama numei cha, ahilouva numei chapang ho melsetah a athat a, ana thatna ana bolgim thei chu ama ahi. Hitabang mite ngolte, maipha holte ihi jeh uva hi Biren in jong kisei hen, kisei theng hen lang le, tha chimit na ding lunggel einei khom ahi. TS Muivah chu ajat anam, agam ngailu ahi itiuva, melmapa chu welcome lemna thu iphon thei uva, ibol thei u le, Kuki nam lamkai hon ipi dinga ibol lou ham? Imelmate thilpha bol kipapi a, eiman igam inam a dinga ima kiboldoh lou ham ti hi japi mipi hon nasatah a kiphunna, ahilouva le ngaidan ti ding ham, alunghan nau asei gam u ahitan ahi. Anina isei nom u chu, hiche Muivah chungchang, ahung ding chungchang a lim ding le lim lou ding thu a jat chom chom lunggel le lunghanna tampi isei nau bana anina a chu numei ho hi ahi. Tunin, tunaicha jong isopinu thi chu ihesoh kei uvin, ning nei them. Hiche chungchon a jong igim pouvin. Ama thi a chun video viral, lim jat chom chom viral ahung um jingin. Kidah um tahtah hinkho imang uvin. Ahilouleh nam numei ho adeh a idem nau jong hipon tin, ikingailut jeh uva isei u chu gel them u hitin. Ole nam sunga ipi thangtomna ne lomlom nanei uva? Hitia hi jat dang tah hinkho nom naman uva, akisei chan a hocheh hocheh dan a na um u ham? Ti hi question lentah um ahi. Ihinkho ithu u hi, my life, my rule itiuvin, hitobang ho chu nahinkho nathu thu a nampi minsetna ding, nampi lamkai thusei ho nangai louva, nathi nikho tengle nakivuina ding chu Kuki nam mama hiding iti nasuhmil lou ding ahi. Nangma nalunggel le natoh dungjuia chu nakipe ding hinle, nathilong jong society sung, inam sung uva kipolut lou ding ahi. Hichan geiya chu lamkai hon jong natohna ding tha anei u ahi. Amavang lamkai ho tuni chan a aphat jeh uvin imacha eibol pouvin ahi. Isei nom u chu min, numei jouse hi isei nau hipon, tuni kho hitobang thu hin ngai a hin ja jouse jong alunghang khat le ni um diu ahi. Alunghang ho jong chu atoh kha a sei ngailou chacha hung hi kit ding ahi. Asang them numei ho chun chihna le khantouna anei ding. O, kanam pasal ho, kanam lamkai ho, kanam miten eingailut dan atia ageldoh diu ahi. Kol le vai toh hinkho nom tampi imang uvin. Kol le vai toh nomsatah in hinkho imang uvin. Lam chom chom a thu kisei ho jong tampi ija tauvin, ahivang idon pouvin ahi. Hiche numei ho thudol a isei nom chu, ngailut umtah, chanu melhoi tah, khopi len ho a sum lo ho henga lainat umtah dehset chu ipi ham tile, eiho custom hoitah neite ina hiu ahin. Tu Christian khang a jong Bible thulhongpi toh kitoh a kidong a, ahilouva le kihil a jinei te ahiuvin. Dan a jinei lou, jolgo a jinei ho jong, hiche dan ho chun akan a man le mol kituh thotho ahi. Idia ahile gal nei jeh le chomkhat genthei jeh a, uichan alop jeh a, agunchena, akisuhmang jing banga hi i-um diu ham eiho jong? Kol Hinduism ho alung ahimo le, ajinu themtha a, alikjui, sum kilah ngam mite, ahiloule apathen u Lord Shiva houna dinga, achasen laipi Jammu Ganga lui dunga seplut nam mite chu ahiuvin ahi. Chutobang sahem lungput nei mite chun, nang chu itih chan a lungset dinga kinem nahim, ti hi athah a igeldoh diu ahi. Napal lai akichai teng, nahinkho jong kichai ding tina ahi. Chule Meitei galmite toh kingai thei hon phatah in tuni khon jong gel kit utin. Phutlou changa gal ihin bolkhum jing u hin, tha chimit ma, ipi ham, eiho dinga chu tha chimit mama ahin. Hichun nang jong nahop tha ahin. Pathen jal a hingdoh a thina a kon huhdoh nangin, iti na galmite ho, ahilouva le namelmate ho jong nahou ngam a, Pathen nadou ma a nachon ngam ham ti ikidoh diu ahi. Inlanga adeh a nampi gentheina asang lheh in, hiche ho jong igeldoh diu ahi. Nanumei chankhompi sunchang lai, nisa noiya akeu changa kikai a min ato alu akhoipeh chu isuhmil u ham, iset u ham? Karvas a natong nanumei chankhompi Florence le adeh a Olivia chu, gahet thei dinga adang dang ho jong ahiuvin. Meitei nupi hon kichepna anei diuva apasal ho apehdoh jouva, kichepna anei chimdeh jouva, a-ang ho atkehpeh uva, athauva, hitobang ho chu iset u ham? Nangho sampin alhim ngol a anop phat phat le aneh dinga akikoi anchah twitah banga ho, galmite le kol Negro ho anglum a naum ngam jel, naum ngam thei pau hi pohnat um tah ahi. Ka insung miteu le nanam chankhompiu keihon jachat le thangtom thun, athi ho pul sangin nangho pul joh kadou uve kiti le tulai khanga kijou lou ding ahi. Phat khat khat le kol khat toh lim kilakhom nahin bol uvin. Kol khat in noptah a hiti chu atahsa athampeh a, kol khat in abeng achohpeh a, jat chom chom hitia chu hinkho nom imanna ho bou. Ahi, hito chu kahinkho kathu thu in ati vangin, hiche kah a chu iboinau ahi. Seilou ding ahi. Ahile pasal ho, nangho le na insung miteu hinkho huhna a thi diu, nangho amaho nopsahna nahin diu. Hiche nam mite chu vannoi in ipin amu ta diu vem? Na nam mite ganhing a neingaito uva, nangma thinghom a penga kigel nahim ti hi adeh a numei hon hitobang hinkho mang hon igeldoh diu ahi. Jat dang hon eimusit nau, hibang nampin genthei sang penpen akitoh laitah a, kol Pathen helou te ho, ahilouva le galmite thei, kihou thei, kingai thei a um jing kiti ho chu da um pen ahi. Hichun khopi sunga um hi lhankhuh geiya ding kahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Matthew bung 10 chang 16 in, ngeihon lah a kelngoi banga kisol kahi ti sumil hih un atin ahi. Esther lengnu jong tulai eiho banga galjam ana hi in hinlah, a Pathen alhaso lou jeh in lengnun ahung pai, anam mite ana huhdoh in ahi. Pathen in napeh nadamna le namelhoina mangcha inlang, nanam choisang in. Na insung mite, nanu napa sumin jeh in. Chule, amitlhiu jong lonsah in. Mi gama sum kalosa, kalo sunga kahinkho kakichin tup ding tilou, ti bou hi igel diu ahi. Pathen in eiveng jingin eiching jing nauvinte ti joh hi igel ji diu. Kitup thei pena hinkho hi iman diu hi ikitem nom nau ahi. Hiche pohnat jeh a iseinau chungchang ahin, seikhel lhinlelna jong um intin, point ni isei uvin. Muivah hungna ding chungchang a ilim diu ham, ilim lou diu ham ti mi tampi in lunggel anei ho itahlang uvin, nangin itobang lunggel nanei em, comment section a hin seiyin. Chuteng tahle tulai nam numei ho ichon dan le ikivon dan u, ilamlhah dan uvin, mi tampi alunghang sah in, ipohnatna jal uva hitobang ho iseinauva hin, lunghan tah sanga o, hiti hijoh le, nam numei ho joh hiti joh um le ti hi, na comment section a joh ihin sei diuvin ikitem uvin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.